UNHCR or diyan zoruri elan loiyóre e video wa record gora zar. Beggúne fúni baade video wa hámaka share goríyo. Card asé de ítara ye fúniyo, card nai de ítara ye fúniyo. Diyan elan nama inor baade yó añár ekkán message tákibo añár nizor torfóttun beggúnolla. Meherbani gorí videor ahírittun añár message yíanokka fúni zaiyó. Zodi tuáñra tor mazé 4-5 minit time asé en hoódde óile video ahíri foijjonto fúniyo, ar uggúa báiye yó fúni fare fán share goríyo. UNHCR ottu ze diyan elan nelaiyé, hín ki buli hoilé, foila cúrur mazé card asé de hítarar gán fúno. Zarattun UN or card asé, otóba UC letter habos asé, tuáñr UN or card, card or date moribar 3 din agottún tuáñr mobailor mazé SIM ziyán ziyáta asé, yíanor mazé UN ottún SMS aibó. Card or date baráibolla tuáñre appointment dibó. Ho tarikka, ho baze tuñí zaiba. Ibá cúru óibo de aiyédde macór, June macór 2 tarikóttu lóti óriya kanun ibá. Tuáñr mobailor ziyán SIM ziyáta asé, yíanor mazé tuáñr eçé SMS aibó de 3 din age. Zodi tuáñr mobailot SMS no aiyé, tuáñr card or date mori giyói, already card or date giyói, SMS olla tuñí entezar gorát asó, kintu SMS no fo en hoódde óile tuñí ki goríba? Tuñí UN card bodolibálla UN ot zaigói faribá. Tuáñttun zaiyum ne no zaiyum, zaiyum ne no zaiyum hoódde zibá uggúa confuse asé, e confusion ibálla táka no foribó. Already date mori giyói, SMS no aiyé en hoódde óile tuñí UN or mazé card bodolto zai faribá. Buzí faijjó né? Yián óiye de zará document renew gorá foribó ítarallá ya. Ar ekkán óiye de zaráre card sára manúic, document sára manúic, otóba ze honó karone tuáñre dóijje, otóba tuáñr uggúa báiyoré dóijje, tuáñr uggúa bou dóijje, zibáre arrest and detention buli hoóri, buijjó niya? E arrest and detention or babote zibá UN ottu ekkán hóbor hoiyé, ennanor mazé hoódde dóra forar babote cómbarottún cúkkurbaror bútore tuáñra call gorí faribá UN or mazé, zibá uggúa nombor 012-630-5060 zibá nombor asé, ibár mazé binna 8 bazottú lóti óre házinna 6 bazor bútore call mari faribá, cómbarottún cúkkurbaror bútore. Cóni roibare call mari faribá de binna 8 baze lóti óre házinna 4 bazor bútore call mara foribó. Aró website ottún góli óre tuñí report gorí faribá arrest and detention or babote. UN or website zibá asé, www.refugeemalaysia website zibá asé, héntu góli óre yó tuñí arrest and detention or babote report form ziyán asé, yían fill up gorí óre submit gorí faribá. Tóile tuáñr haré dóijje de, tuáñr bái dóijje de né, bóin dóijje de né, bou dóijje de né, fua dóijje de né, hítara tuáñr report ennán UN or hañsé foóñsibó, yá baade e mozin hítarattú ziyán gorá fore yían goríbou, héndilla ariya, buzí faijjó né? Ehón añár torfóttu ziyán ekkán message asé beggúnolla, aññí ziyán hoibólla sair yían óiye de, zedún bái ain, bóin ain, document sára asó, card sára asó, buijjó né, passport sára, visa sára, hoitó sailé bere document sára ariya, buijjó né? Meherbani gorí óre tuáñre basaitó mone hoór hoódde óile, tuáñr afon zonoré basaitó mone hoór hoódde óile, ehónor thaimor mazé beci hoilé beci dóra fora Malaysiar mazé beggúne hoi faro, dekór. Eddine 500 uddá dóijje de asé. En en zagar mazé manúic dóijje, ze zagar mazé yar 10 bosór age honódin manúic no dóre. Dóijje de héndilla record nai, héndilla zagar mazé uddá manúic dóijje. Toi ela zarattún embassy asé, passport asé, hítarare de 3 mac bade embassy súrai óre decór mazé foóñsai dibou. Zara Rohingya UN card dóribolla Malaysiar mazé entezarot asó, oinno honó document nai yián hoódde óile, ho bosór táka forer, manúic ya already dóra hé din ho bosór táke tuáñra dekór, ho bosór táka foribó yián hoódde yián honó tuáñr nosibot ki leká asé Allah hoit fare. Etolla aññí añár torfóttu mocuwara yián dibolla saidde, ó bái ain, ó bóin ain, zeçé ze zagar mazé maincór thal maijja, ze zagar mazé bec manúic táke, hé zagar mazé no táki faille gom óibo. Ze zagar mazé bec maincór adda, crowded area, hás gorí Pasar Malam, endilla bazarot, Zeçé zeçé bec manúic bidecítta zeçé zeçé táke híkka bec thaim nodibá, bec adda nomaribá, bec cómoi híkka nohaçaibá. Zendilla bidecítta duan dara, ekku lainor mazé tinnán sairgán bidecítta duan asé. Héçe bilkúl, bilkúl honó zoruri ham sára zaiyóre fakkái fakkái gúri gúri adda mari mari gofcóp mari mari notákiyo. Zendilla bidecítta duan, fanor duan, sokka kala de duan, tas kala de duan, héçe zaiyóre maincór fúañti gom mari gom mari kélai kélaiyóre lamba thaim nohaçaiyó, hotókkunor mazé aiyóre gíri fele, hotókkunor mazé aiyóre masú loóri en hoó, honíki hoi nofare. Tuñí zeéñtte masú loóri óiyo, héñtte lóti óre abar hoóñtte loórittú nelibá de yían uoror Alla ebade honíki hoi nofare. Kiyólla ehónor thaimor hálot endilla de. Yar 18, 19, 20, mani lockdownor age ziín ziyólot goillíl manúic, híyade 3 mac, 4 mac, beci mac, 6 mac, 1 bosóror bútore manúic uggúa card loi, UN card loi neeli ai faittó. Eéno fúinni de ki añára maincé sai suti óre dóra diye UN card faibolla. Héndilla yó asé. Kintu currently ehónor hálot endilla óigiyoi de, góillo nelibá de hoóñtte yían honíki hoi nofare. Aññí zodi se ekkán cóñço mikká mesal di buzái tuáñrare, añár kúb hañsór bútottu ezzon manúic, uggúa gura fua, gura hoilé abiyata fua, hom boiyocór uggúa fua. 2019or mazé Lonka bittú dóra foijjé de, aijjó foijjonto hoite ziyólor bútore asé. Eén hoódde óile tuñí 19 lóti óre 2025 hísab goillé ho bosór óiye soóna? Almost 6 bosór híte ziyól hánar mazé. Aró ho bosór táka foribó yían Alla hoi fare de. Toi hítar zindigittún sóuwan bosór already ziyól hánaye loi félaiyé, tar zindigittún haçi félaiyé. Uggúa manúic duniyar mazé base ho bosór? Ya becot normally uggúa manúic basilé 60 bosór, mani ocúk bicúk hom ódiri, 60or for uore gilé diba, honó ekkán no ekkán dhoóñr biyarame dóri féle, ya zindigir ar moza nái. Te 60 bosórottú zodi tuáñr 10 bosór, 9 bosór, 8 bosór, 7 bosór zodi se ziyól hánaye haçi loi féle, eén hoódde óile tuñí duniyar zindigir yíanor ar moza ar ki faila? Mane, tuáñr zindigittú ziyól hánaye zodi 5-6 bosór loi féla yían hoódde óile, tuáñr dóilla fura kuailla ar nái, añáttu hoito mone hoór. Étolla onnánno, tuáñr nosibot ziyán asé yían óibo. Ziyól hána leká asé kualot, eén hoódde óile ziyól hánat za foribó. Zetodin tákibar kualot leká asé Allarottún tuáñlla cíl maijjé etodin táka foribó. Kintu nizottú ekká háriyoré sai suti sola foribó. Buijjó né? Bec maincór fúañti óre ham goillé yó sai suti sok han kúla rakí ham goríba. Raittán bec maincór fúañti notákiba, síra goríyoré héndilla bidecítta bec notáke de zagar mazé raittán haçaiba. Dóra no háile forane base de bóle ekkán hotá asé. Te yían añár torfóttun beggúnolla message, Alla dile tuáñra yó dekór hálot, aññí ezzone dekír de no. Ín zará Malaysiar bútore asé, tarálla hoiddí, tará to already hálot dekér. Te hondilla gorí óre nizoré basa foribó de nan, of course, zana asé. Yá baade yó aññí uggúa idea share goijjí de eriya. Toi héndilla gorí óre safe gorí tákiba. Allaye beggúnore hefazot gorouk, hefazot sáte rakóuk, Allaye musibotottú basouk beggúnore. Yían dua gorí hámica. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.